Okay, ñan ej ekōlep eo an butūnwōj ro nejirwōj ilo Hilo Full Gospel Church. Jikin ekōlep ṇe aer ej ilo ṃweiṃōn rikaki Glenn im ṃweiie. Ilo wōt aer kappokḷọk aer jino e gate. Jaar ri bōjrak video aer ekōlep. Eḷap e ba iọkwe ñan jabdewōt eṇ ilo video e, ta kwōnaaj ba? O, iọkwe. Men eo ej ba ebwil aelōñ in jān message. Ej ḷadik. Ekwe, side eo juon ṇe jej bar pija lōñḷọk. Warrar. Arro ej kar jab aolep ṃōḷ maat ñan side eṇ wōt. Sister e, ba jidik. Oh, how many you have, Kellen? How many eggs? Oḷe, elukkuun ennọ jekḷa. Ejjeḷọk eṇ ej kar. Ejjeḷọk jar ko ro rūtto ro ej kar. Eo goal eo, eo goal eo. Men eo elukkuun ḷaptata wōṇāān eo. Pukot goal eo, goal eo, golden egg. Golden egg eo $100 lowaan. Brown, Brown, jete eṇ kuṇaaṃ ḷe? Deacon Reynold, Deacon Reynold, hello. Ewōr bōk e. Ilo, jar kaṇe. Wow, jete eṇ ḷaddik eṇ. Oh! Oh! Oh, kwōlo ia. Golden egg bwe $100. Wow. Right, koṃ ilo jar kaṇe. Daya. Hey. Hi. Ej ba lo. Emaroñ ke reitok kōn golden egg ṇe bwe en pijeki? Hop. Juon, ruo, jilu. Winner eo ṇe.